Lunggul phalou kenga Meitei ten gal le tol in eibol jongleu, suhgenthei a Kuki-Zo chate aumnau Pathen in phattheinan alekhu jingin, boi sunga Kuki-Zo chate chenna gamkai sunga kijotmatna lampi phabep semdoh ahi jing toh lhonin tunin jong Khengjang to Gamgiphai lhanga kon Kanggui le Leimakhong kijotmatna lampi Mark Road tia kiminvo chu thenso le lhandoh ana hi kit tai. Nam natong lamkaipi Pu Helen Kipgen in Mark Road hi lhang haosa kiloikhomna ho, CoTU lamkai ho, gamkai CSO ho, hou natong lamkai ho le mipi anga thensona ana neiyin, hiche toh lhon chun Khengjang Area KCC Pastor N Khongsai in Pathen henga lhandohna ana neijin ahi. Mark hi boi kipatna kon Khengjang area a gam le go ngahtup dinga hinkho phala pontho tah a tuchana pan hinla jing khat ahin, Leimakhong toh kijotmatna lampi hi ana umsa hijongle, navah tah a lhai le nathei ana hi talou jeh a, gelkhohna neitah a hiche lampi hi ahin boipina chunga lamkai chengin ama min putsah a Mark Road tia aminvo u ahi. Nam natong lamkaipi Pu Helen Kipgen in ahoulimna a, tu idinmun u hi adeh a gamgi chin lah ho hin phattina emergency dinmun a um jing ahin, hitabang dinmun a hi kijotmat kikomtona dia lampi hi apoimo mama jingin, aphatcha nam mite melma khut a kon vendoh le huhdoh theina dia hiche lampi hi hung kisempha ahi ati. Aman aseibena a, nat le sat dinmun a jong mangang tah a kidellut thei angaijin, hiti ho lunggel neiya lampi ho hi jochana hung kisem ahi ati. Mark in ahoulimna a, keia kon imacha boltheina aumpoi, ima jouse hi lamkai pha inei khah u, Pathen lungset ichan jal u le mipi kisei ngai jal a, hitabang thil poimo tahtah ho hi ikisemdoh thei u ahijoi ati. Aman aseibena a, hiche lampi hin Mark min pu jongle nampi a ahin, amangcha jouse a din phattheina, damtheina, melmate a kon kivendohna in pang tahen ati. Kingona chun, Leikot Area haosa ho, Kangpokpi Women Welfare Organization, CoTU Women Wing, Khengjang Area haosa ho, CoTU lamkai ho le adangdang kiloikhomna tampin jong pan ana lauvin, kipana ankongin kin khumkha ana hi. Hilai road, hilai lampi, chule hilai lei kiti hi gal sung kiu hilouvin, eiho Kuki society a dinga damtheina ahilouleh emergency a manthei ahilouleh ana dammo hijen damna thei lampi ahung hi a, gal le tol a jong kidelna vahna thei lampi ahung hi ding hi kakinem e. Hijeh hin ache jouse jong dampin tin, Pathen in hiche lampi phattheibohna bana, hiche lampi hi sochatna, kihuhhingdohna, kihuhdohna lampi hitheina dingin, ibonchakeuvin hilai Mark Road kiti jongle, ibonchakeuva ilampiu hi ti hi isuhmil lou diu. Kei